May kha ni 8 ni Kawlgam sung thuthang le Zogam sung galvai themkhat update na tawm nei suk ni na. A masa in a Zogam sung galvai pen tu ciangciang kikapna om nawn lo phot in a, a zimpi lam panin zong hong kuan lai om ci-in zong a gen om in, a hun zu in zong a kikap thei dinmun om lai hi ci-in May kha ni 6 ni in Tonzang lamah hong pai Mualpi panin a Kali panin a KKG CDF te pawl Nakzang ciang lutin Dida le EC lam pan a delhna uh panin taimang uh ahih manin cycle guk kingah hi ci-in genna nei uh hi. May kha ni 6 ni in a Meitei gunsak Tuithang lampi Thakpi kuam ah kidona sungah CNA, CNF te lam panin drone golpi khat kingah kha in a, a manin zong social media ah suaksak uh hi. May kha ni 8 ni Kawlgam sung galkap mungtatte si vekpi pen kua si in a 20 ahih leh pen a hing tengin kimanin khat pen mipi lamah ki-ap hi. A vekin a kigawm 30 pha in a PDF kipawlkhawmte lam panin a a si om lo hi ci-in Khit Thit Media in a suahsakna nei uh hi. Tanintharyi Tai Thayetchaung myone Thayetchaung sunga Pedet galkap mungtatte sakhan pen KNLA te makaihna tawh nasia takin a kapna uh panin la zo in galkap mungtatte 20 zong a hing tengin kiman zo lai hi ci-in suahsakna nei uh hi. May kha ni 5 ni panin a ni 7 ni sung nasia takin a kap uh hi in a, May kha ni 8 ni zingsang lamin a vekin a la zo ta uh ahi hi. Hih sakhan sung panin mi 20 zong a hing tengin a man zo lai in a, van dang a kician lian in a, bangteng kingah hiam cih pen a kithei lian nai lo ahi hi. Galkap mungtatte lam panin a zong tampi tak mah si hi ci-in genna nei hi. Tu laitakin a siansuahna a kineih laitak ahih manin a hun zui in a hong kiten toto lai ding hi ci hi. Amau lam panin a zong a lim a bai pawlkhat zong om hi ci-in zong genna nei uh hi. Kachin Pyine Momeik myo le Mansi myone a palik sakhan pen KIA te makaihna tawh a vekin a la zo hi in a, galkap mungtatte kiphualsakna a cian lai ahi myo sungah mun nihte zong pen a kapsan laitak uh ahi hi ci-in KIA te lam pan genna nei hi. May kha ni 7 ni zingsang lamin a Momeik myo sunga Mansi myone le Banmaw myo a om galkap mungtatte sakhan pen KIA te in a a kap uh hi in a, Banmaw myone a om Sen sakhan le EOT leitunga om galkap mungtatte gate a kipan galkap mungtatte i phual mun ngate tawh zingsang lamin a vekin a la zo uh ahi hi. May kha ni 7 ni sun kim pawl in a Momeik myone palik len le Mansi myone a palik len pen a la zo ta uh ahi hi ci-in KIA lam panin a suahsakna nei hi. Magway Tai Yenangyaung myone, myone Siman Council sunga a pa ahi Bu Mu Tan Thi i tuanna pen mei tawh a kikapna hangin galkap mungtatte le Pyusawhti-te nga si in a, Bu Mu Tan Thi zong nasia takin liamna ngah hi ci-in Magway khazai sunga PDF te in a genna nei hi. May kha ni 5 ni zingsang lam nai 4 pawl in a Yenangyaung myone Mupokan sunga Ngiangzotchaung lampi tungah Bu Mu Tan Thi a kipan mimal 30-te pen paikhia hi ci hi. Mengkawyu lampi tungah a tun laitakin mei tawh khatvei nasia takin kikap in a, gal huh dingin a hong pai Huhsit Kong khua panin a mei nih tawh kikap beh lai hi ci-in PDF te in a genna nei hi. Mei tawh kihihna hangin nasia takin liamna a ngah a kipan a si zong pawlkhat om in a, Magway myo lamah pen a si a liamte pen puakna nei in a, a nungsanga thu le la pen kithei lian nai lo hi ci hi. Hih mei puahkhapsak khit ciangin a kim a pam a kapna hangin khua sungah zong thautangpi kiatna nei hi. Sung mite pen a liam a bai om lo hi ci-in Magway PDF te in a genna nei uh hi. Tanintharyi Tai Chawnsu myone Metaw khua lama galkap ngongtatte a dia nasem ahi hausa la hi Pyusawhti makai la ahi Kyaw Min pen PDF te in a kap lum uh hi ci-in a Cuansu myone Pa Kha Pha te na genna nei hi. May kha ni 7 ni nai 8 le lang pawl in ah Cuansu myone Metaw khua a hausa lah ahi Pyusawhti makai lah ahi mi tat zong hi lai hi ci Caw Min pen PDF pawlkhawmte in ah man in ah hih a matna uh panin kitom gawp in ah hih sawm kik ahih manin a kaplup uh ahi hi ci-in genna nei uh hi. Pyusawhti makai tung panin ah thau khat a kipan thau tang pawlkhat le sum teng thum a kipan fong khat tawh galkap mongtatte i laidal piak pawlkhat zong kimukhia hi ci-in suahsakna nei uh hi. Galkap mongtatte in ah kum 23 panin ah 32 kikal teng pen gam pualam ah nasep theihna nei dingin ah pasal khempeuh khaktanna nei-in 23 nuaisiah le 32 tungsiah pen nasem thei ding hi ci-in Pipa a lohkai sia phuaizi engineer te in ah genna nei hi. May kha ni 1 ni a kipan gam pualam ah nasem dingin a paikhia pasal peuhmah pen a khaktan uh hi in ah tu-in ah hih le pen 32 tungsiah le 23 nuaisiahte bek pai theihna phalna bek a pia uh ahi hi ci-in ah Pipa a lohkai agency te lam panin ah genna nei uh hi. Chin Pyine Mindat myone a kiphualsat galkap mongtatte kiphualsatna 274 taizin panin ah tatciat khat pen ama i thau teng le thau tang teng tawh CDF Mindat te kiangah ki-apna nei hi. May kha ni 5 ni in ah Ceuhthu myo a ci saya om ahi 368 a om hi in ah Mindat myone a Khalaya 274 ah a kipuak hi in hih mun panin vaipuak a lak laitakin ah CDF Mindat te kiang panin kizopna om in ah Metali thau khat le thau bawm thum le thau tang 256 te tawh CDF Mindat te kiangah a ki-ap ahi hi. CDF Mindat in ah teng 50 tawh pahtawina pia hi ci-in suahsakna nei uh hi. Magui Taizin Nanchiang myone a galkap mongtatte in ah galkap thak dingin a lak uh ahi pasal 40 te pen a innkuanpihte tawh kimusak lo in ah galkap mawtawte tawh mundang puakna nei uh hi ci-in mipite khat tung panin a kitheikhia hi. May kha ni 8 ni sun 12 pawl in ah galkap mongtatte in ah amau i galkap thak dingin a lak uh ahi pasal 40 te pen Suaibungta bawlung kuan panin ah mawtawpi thum le a neu li tawh lakhia uh in ah innkuanpihte in ngetna nei hi mah leh kimusak loin mundang ah puak uh ahi hi. Mandalay Taimu Kok myone Ngiangkong khua ah TNLA te sakhan pen galkap mongtatte in ah thaupi thauneu tawh kapna nei hi ci-in TNLA lam panin genna nei hi. May kha ni 4 ni nitak lam nai 8 pawl in ah Mukok myone Phiuyawng khua a kiphualsat galkap mongtat Khalaya 148 le Khalaya 71 te kiang panin Ngiangkong ci khua a TNLA te sakhan pen thaupi li vei tawh nasia takin kapna nei-in thauneu tawh zong kap hi ci hi. Hih kapna hangin Phiuyawng khua le Ngiangkong khua ah thaupi kia in ah khuasung mite khat in sihna ngah lai hi ci-in genna nei hi. 2024 January kha 11 ni in ah Sente palai sepna tawh galkap mongtatte le unau bel pawl thumte kido kikapna khawl phot dingin ah thukimna a bawl uh pen galkap mongtatte in ah thaupi tawh hih bel pawlte omnate zong a kap zelzel uh ahi hi. Vanleng tawh zong bomkhiatna nei zelzel lai hi ci-in TNLA lam panin a genna nei in April kha 27 ni le 28 in ah zong galkap mongtatte in ah thaupi tawh guk vei bang a kapna hangin kum 60 a pha numei pitek khat in zong liamna ngah in inn nih zong kisia lai hi ci-in TNLA in a genna nei hi. Pakhu Tai, Tayo ti khat zai Letpatan myone sunga Kuancheng konga misitna a nei galkap mongtatte pen PDF kipawlkhawmte in ah a kapna hangin galkap thum si hi ci-in Tayo ti khat zai PDF te in ah genna nei hi. May kha ni 7 ni nitak 12 kim pawl in ah Lepata myone pusuahna lama om ahi Zangkong le Pilan lampi tunga misitna nei-in sum a ngen ahi galkap ongtatte kiphualsatna pen PDF ten a kapna hangin galkap nih le palik khat si hi ci-in genna nei uh hi. Magui Taimyai myone Kantit khua ah galkap ongtatte lut in ah mipi nih manin that in ah 20te pen paikhiatpih hi ci hi. Hih khua sungah inn 13 haltum in ah PDF te sakhan zong haltumna nei hi ci-in Myemyuk a om PDF ten a genna nei hi. May kha ni 8 ni zingsang lam nai 5 pawl in ah Pakhuku myuk tanmah 101 panin ang paikhia mimal 80 kimte pen Kantit khua lut in ah mipite 40 bang man in ah U Nan Awng le U Awng Zi U te pen manin that bek tham loh 20te pen mundang paipihna nei in inn 13 haltum in ah cycle giat pen laksak uh hi ci hi. Galkap ongtatte in ah PDF sakhan pen a khat thu in ah lut in ah a haltum uh ahi hi. Hih sakhan sungah pen mawtaw nih le van honpi khat a kipan sumtang teng 800 kim bang laksakna nei hi ci-in PDF te sakhan pen thakhat thu in ah um ci-in lut uh ahih manin PDF te pen bangmah la man loin a mimal bek a suakta man uh ahi hi ci-in genna nei uh hi. Shan Pyine myukpai Nawngchu myone Tayit Kong khua lamah kido kikapna sungah galkap ongtatte lam panin ah dadu a seih bongte a khiatna hangin PDF khangnote in ah lungam bek tham lo sung nimin ngeingai uh hi ci-in PDF, Mandalay PDF ten a genna nei hi. May kha ni 8 ni nitak lam nai 3 le lang pawl in ah Nawngchu myone Tayit Kong khua kimah kido kikapna omna pan galkap ongtatte in ah dadu a seih bong zangin vanleng tawh bom a khiatna hangin Mandalay PDF te pawlkhat pen lungam in a awk uh suak in ah om ngeingai uh hi ci hi. Galkap ongtatte in ah leilam panin zo nawn lo ahih manin vanlam tawh nasia takin a hih theih zah in ah a hih uh ahi hi ci-in leng tawh pen 43 vei bang kapna nei hi ci hi. May kha ni 8 ni Kawlgam sung thuthang genna tua zah hi in cin, mailam ah zong zom toto lai ni la, tha hong pia hong etsak mimal kim tungah lungdam mahmah hi leh.